ty se najdi svoje, ty mamo nevieme svoje. Toto je Kiko ja. Toto je Kiko ja. Ja se lepšo budem. Mariana, pani veľký darček, veľká krabica. Silvia číta, ale okulary zabudla doma. Tu si naše nič. Nenabíjem ma s tým. Je to, nenabíjaj s tým. No. Silvika ti nevidí. Maria, tu to píše kdo? Silva. Ukáž, čo tam za prekvapé. Ty si naopak rozvalila. Ale som Mal zabalil. Ja tak som už nezotvoril. Jej, ty krásne. Dobre som dal, co ty utrž naopak. Dobre. Nie, dobre som dal? Ďakujem, darček mám. Ale ten malý si ho čítam darček. a nie? Maria. Tady tak ste, Maria. Pani Maria. Ja tam na stoličku teda. A keď ste ten papier podaj. Marič. Tvoje sú vlastne. To zabudilo. Mariento, co tam ešte má? Ja nie znam. Tarhaj. Peter, dostal je, jaký šumný. Aby mi bola stará. A vy stará nie Co bola. Mariana robí, to ty by się dostanie k tomu, nie? To tvoje, Krystian, to tvoje. Co? A jedno i drugie tvoje. Červené tvoje dva. O, krásne. Ara, Kristiana. Jo, krasota. Mariana dostala ďalšiu vážničku. Silvi má stíčka. To vás, Bratka, krásny. Ale Maria by som tam ešte hľadal za Co jeszcze ja tylko dostawała? Ešte hľadaj za to. Tu síšte, tata. Tam je zlatej by malo byť. Tu je Marian. A čo, neznám, či taký máš, máš taký. No i tu masz, Krystian, jeszcze. Peter tu je. Mali? To nie mali. Nie widzę nic. No to jest Toto, Peter. ale ona tu nie Tvoje, máte aj jedno, ktoré tvoje. To, co to? Zlaté, Marian, zlaté. Ja neznám. Tak skús to otvoriť. Marian, otvor. To moje mam. No, To moje. to twoje. To pan się. Ja nie popełniłem dalej. Ježiško, príde. Staraj. Peter. A sa Ježiško zabali. No. Co to tu mamy? Okej. Co mamy? Okej. Wszyscy za mieszkami babrali. Okej. Co ty Krásne. Ej, za to upozorniłem, co zalożył. Ukaż poliady To na ty już kamerę. kupił. A ty gratko. Dobre. Daj pusu. Na co to tu ktoś do kamery? No a co? Ty szybownie normalnie. To nie, żeby się opoboczkała. Ej, no daj pusu. 400. Panie. No. Nie popełniłem. Ale na to uczyli. Ten Peter ci. Však to To mali premie ci je. jeździło. To premie To nie je live'ka. Ten cipeć. Čo mali? Można cestnic je. Ona ma nie ma. Mariel. To. To te čije. Čekaj, Maťa, bo ja už sama Čítaj. neznám. Metenia. Toto na Žen. Ale nie prosiłaś. Nie, da co ty wy? Tak. To co? Czekaj, mali by dwa równaki lecą. Kto tu jest, proszę? Ďakujeme. Daj mi, że się rozbaluje. Mieszana. Však ja ani v podstate Ale on nie może być usuwać na Kto?
Ona ma też korona uśniewka, ona nie ma w postaci nic. Marien! Jaka Mariana najmniej to robi. Dobra była. Marien, to jaka dobra była. Teraz kazała postaci, to nie ma nic. W postaci nie ma. A ja ci go znałam. Nie, postaci to była dobra. Marcia, jak kazałam? Nie, cicho, nie podjebuj. No już Peter, autorem, bo nie dobra, no już ta teren darczyki ma tam dobra.